Экии, бөгүн бистиң студияның аалчылары Кызылда болза «Алдар» спортчу клубтуң үндезилекчизи, улуг тренер башкызы, Тываның күчүтен мөгези Эрес Кара-Сал болгаштың ооң өөреникчизи Лопсан Монгуш, база бичии ындыг элээди мөге. Ынчаарга ам күчүтен мөгениң бо өөреникчизи болза ам чоокта чаа Моолга болган хүрештерге ийи удаа болза ам ийи дугаар черлерни алган, үжүүрлежип каан болуп турар. Ынчаарга ам, Эрес Доржуевич, мону чугаалап берип көрүңерем, бо бир-ле дугаарында кажан барып хүрешкен силер, канчаар, кымнар чалапты, кандыг, ооң төөгүзүн чугаалап бергерем. Чаа, амыр-менди, хүндүлүг тыва чонувус, бистер болза ам чоокку үеде болза ам Улан-Баатар хоорайга болза ам Моол күрүнениң болза ам национал хүрежи, моол хүрежинге болза ам бисти болза маңаа болза ам тиилелгениң май 9 хүнүнде болза ам Тываның алдарлыг ажылдакчызы, Моолдуң болза чаан мөгези, элээди болгаш чаш мөгелер федерациязының болза президентизи Дамиран Бумбаяр болза маңаа болза келгеш болза чалаан болуп турар. Ынчап кээрге ол хүреш болза ам бүгү Моолдуң болза ам элээди болгаш чаш мөгелер аразынга болза ам Моолдуң болза чемпионады болуп турар. Ниитизи-биле болза ам маңаа 800 ажыг мөгелер болза содаланган. Ынчап кээрге ол хүрешке болза бистиң «Алдар» клубтан болза дөрт мөге болза хүрежип четкеш болза, чедиишкинниг болза хүрешкен болуп турар. Аңаа болза ам Монгуш Лопсан оору бичии мөгевис болза ам хүлер медальды болза чаалап эккелген. Ол болза ам Тываның төөгүзүнде болза ам эң-не болза ам бирги шалыңда хүлер медальды чаалап алган бичии элээди болгаш чаш мөгелер аразында болза ам бир дугаар болза ам мөгевис болза бо болуп турар. Баштайгы удаада хүлер медаль чаалап алган, оон соонда ийи дугаарында. Ийе, оон соонда үжүүрлешкен болуп. Ийи дугаарында болза ам Увс аймактың Улаангом хоорайынга болза ам Увс аймактың спорт яамызының чалалгазы-биле болза ам чорааш болза ам, аңаа болза ам мөңгүн медальды болза чаалап алган болуп турар. Чааштың ниити тыва оолдарывыс аңаа болза шупту киришкен, шупту чалаттырган болган. Чааштың бо хүнде болза ам бичии чаш мөгевис болза Монгуш Лопсан база эки чедиишкинниг чаа хүрешкенге болза ам бистиң болза ам «Алдар» клуб, ниити болза тыва чонувус, төрел аймак, ада-иези болза ам чаа болза ам амырап-өөрүп, ынчап турар-дыр бис. Ынчаарга Лопсанның болза ам мынчаар чедиишкинниг хүрешкени база анаа эвес болуп турар. Чүге дизе ам, чугаалааныңар ам, Моолдуң чаан мөгези Дамиран Бумбаяр болза ам ындыг солун медээни дамчыткан болуп турар. Бо чылын болза май 9 хүрежинге Моолдуң улуг наадымынга тыва мөгелер база киржип болур деп чөпшээрелди болза ам чаар берген болуп турар. Ынчангаштың ам бо хонуктарда бистиң тыва мөгелер чоруур дээш безин белеткенип турар. Даңзыны тургускан улуг күчүтен мөгелерден эгелээш, арзылаңнар, начыннарга чедир чоруур деп турар. Ийе, ам бо чылын болза ам Моолдуң болза ам 100 чыл ою, 100 чыл ою болгаш 101 чыл ою, оюнда болза ам черле шаандан тура-ла даштыкы мөгелерни болза ам ынаар Моолдуң наадымынче болза киирер, хүрештирер ындыг шак ындыг эргени болза ам Дамиран Бумбаяр, Тываның болза ам алдарлыг тренери болгаш алдарлыг ажылдакчызы, ам чылдары-биле ону болза тыва мөгелерни хүрештирер, даштыкы мөгелерни хүрештирер кылдыр. Ону ол ажылды болза чылдың-на чорудуп турган болуп турар. Ынчап кээрге чугаалажыышкыннарын чорудуп турган. Бо чылын болза ындыг юбилейлиг чылда болза бистиң болза ам тренер башкывыс Дамиран Бумбаяр болза ам шак ындыг хоойлу доктаалды болза чедип алган болуп турар, даштыкы мөгелер хүрежир кылдыр. Ынчап кээрге ам бо оолдар болза бо чылын барып хүрешкен болза, ындыг хоойлу-дүрүм үнүп келгенде болза Моолдуң хүрежинге болза, бүгү Моолдуң хүрежинге мынчаар болза киришкен болуп турар. Улуг мөгелер ам чаа-ла чоруп баргаш хүрежир деп турда, бичии мөгевис болза ам баргаш чедиишкинниг, чаш мөгевис болза эки хүрежип каан-дыр. Ынчаарга ам Бо өөреникчилериниң дугайында таныштырып чугаалап көрүңерем. Ам черле көрүкчүлер ындыг, тыва хүрештиң аарыкчылары ындыг сонуургаар болгай ындыг, ада-иези кым деп, кижил, кайыын үнгенил, чүге хүрешти сонуургай берген дээштиң. Чугаалап көрүңер. Бо мөгевис болза ам алыс узугур болза ам Сүт-Хөл кожуун, Мөге-Өлей чуртундан болуп турар. Ынчап кээрге Сүт-Хөлдүң болза ам Ишкин сумузундан удумнуг, уксаалыг болза мөге-дир. Иезиниң талазындан болза база улуг мөгелер, ат-алдарлыг мөгелер, даайлары бар, олар кымнар дээрге Тываның начын мөгези Сынаң-оол Алаш, Тываның начын мөгези Ондар Сергек, амгы үеде болза ам чаа дүрүмде Тываның хартыга мөгези, улуг тренер башкы Доңгак Кайгал-оол Дүктүгүзович болза ам бо мөгениң болза ам удумундан даайлары болуп турар. Ынчап кээрге ам бо мөгевис болза ам боду болза чии 6 харлыындан тура Алдар клубка болза белеткенип эртип, секциялап болза чедип келген кижи. Оон бээр ам 4 чыл болуп тур бис. Бистиң клубувус тургустунгандан бээр ам 4 чыл ишти оолдарывыс ам ниити-биле ам 200 хире өөреникчилиг бис. Ооң аразында болза ам элээди болгаш чаш ат-алдарлыг мөгелеривис база хөй. Көрүп, ам бо хүнде улуг Моолга ындыг чедиишкинниг хүрежип каан оглувус болза Монгуш Лопсан болуп турар. Аңаа болза ниити дөрт мөге киришкен. Олар кымнар дээрге, Тываның чаш начын мөгези Куулар Найыр, чаш арзылаң мөгези Чооду Долаан, база элээди чаш шыырак мөгевис болза Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Седен Очурнуң болза оглу Кара-Сал Айбес деп мөге болза хүрежип чораан болуп тур. Бо хүнде ам Моол-биле Тываның бичии чаш болгаштың элээди мөгелер аразында ам деңнел дээр болза, бистиң Тывада болза ам чаш болгаштың элээди мөгелерниң хүрежи болза дыка сайзырап турар. Ай санында болза ам хүрештер болза болуп турар. Начын мөгелерге тураскааткан, чаан, күчүтен мөгелерге тураскааткан болза, ооң соонда мында национал спортчу школаларның хүрежи болза, Чазак Баштыңының хүрежи дээштиң хүрештеривис болза ам, оон аңгыда ам кожуун, суму черлерде болза ам, черле ай санында-ла хүрештеривис болза кончуг сайзырап турарындан, бөгүн ам чаш болгаштың элээди мөгелер аразында федерацияның болза президентизи Очур, Седен Очур арзылаң мөге болза ам база ынчаар дыка сайзырап, деткип ажылдап турар. Оон аңгыда ам Тыва национал спортчу школа бар, ооң удуртулгазы-биле болза удуртукчузу Монгуш Сылдыс Сазын-оолович, Тываның арзылаң мөгези. Шак ындыг өзүп орар аныяк чаш өскеннерни болза ам шак ынчаар спортче харап, бистиң болза ам ада-өгбелерден дамчып келген тыва хүреживисти болза ам үндүрүүде болза ам ынчаар сайзырадып, аныяк өскеннеривисти болза ам шын орукче болза углап, мындыг болза байырлал хүрештерни болза ам удаа-дараа болза ам ынчаар болза эртип турар болуп турар. Ынчап кээрге ол байдалда болза ам бистиң Тываның болза ам элээди болгаш чаш шак ындыг болза ам мөгелеривис болза хүндүрүүде болза ам маргылдаалар ам хөй болуп турганындан болза ам хүндүрүүде болза белеткенип, шак ындыг болза ам эки бодунуң хүрежин болза үндүр хүрежип тургаштың болза ам бистиң ам Моол кожавыс Моолду улуг хүрештеринге болза шак ынчалдыр болза чедиишкиннерлиг база моолдар-биле ынчаар ачыр-дачыр хүрежи бергенивистиң чылдагааны ол болуп турар. Моолдуң база ам бөгүнде чугаалаар болза ам, Моол дээр ам, Моол кожавыс Моолдуң ам хүреш дээр ам, хүреш база бир чурту ол чей, Моол. Бир делегей кырында ам тывалар болгаштың, моолдар ам содак кедип алгаш, тыва идиктиг, кадыг-саар идиктиг болза ам, ынчаар девип, самнап болза хүрежип чоруур бис. Моолда болза бөгүн ам хүрештиң сайзыралы дыка улуг деңнелде болуп турар. Ында ынчап кээр, чүге улуг сайзырал деп, ында болза ам улуг мөге бүрүзү-ле боду клубтуг болуп турар, боду школалыг болуп турар. Ында болза ам ниити ам 100 ажыг клубтар бар болуп турар. Ынчангаштың ында ам сайзырал, профессиональный ындыг деңнелче болза ам, ынчаар болза үне берген болуп турар. Ынчангаштың бисте болза ам, Тывада болза ам, клубтар болза ам чаа-ла ажыттынып турар. Бистиң болза ам Алдар клубундан өске клубтар болза ам ам-даа ажыттынмаан болуп турар. Ынчангаштың ам-даа ажыттынар, ам-даа сайзыраар болза эки. Ам эки ажылдап, эки белеткенип турган үре-түңнеливистен болза ам бөгүнде Моол күрүнеге шак ынчалдыр чедиишкин, хүлер медальды чаа-ла эккеп алганывыс болза биске дыка улуг өөрүшкүлүг болгаштың, ылап-ла төөгүлүг болуушкун болган. База ынчаар шупту ынчаар демдеглеп, өөрүп, дыка-ла ынчаар амырап турар бис. Ам бичии мөгеге, чаш мөгеге айтырыгларны салып көрээлиңер. Ам канчаар хүрежириңерже, кандыг-дыр моол мөгелер хүрежириңерге, кайы хире ындыг шыырак боор-дур сен, кандыг аргаларны ажыглап турдуң, башкыңның өөредип каан ынак аргаларын чугаалап көрем. Моол мөгелер шыырак чорду. Хүрежири берге. Мээң кылыр аргам балдырлаар турган. Оон чуп мундурар. Кончуг-даа мундурар, балдырлаар. Улуг мөгениң ынак аргазы болза, моолдарны болза бо талазынче, оң талазынче болза балдырлааш, болза мундурар арга-ла болду, ынчаар болза октап турган. Видеоларында. Ам кайы хире бо силер ам бир дугаарында сактыр болгай силер деп, бичии 6 харлыг турда Лопсанны кээрге, ынчан силер ам келир үеде ындыг шыырак мөге-дир деп эскерип көрүп каан болур силер. Оон соонда Моолга чедерге кандыг база видеозун көрген силер? Ийе, ам бо мөгевис база ам черле бодунуң мага-боду, эт-ханы база тускай ындыг чаяалгалыг мөге. Боду база ам черле бо сөөк-даяан, ындыг чоон, черле бичиизинден ындыг бодунуң хар-назынының узунга дүүшпес, шала ындыг черле мага-боду улуг кижи. Улуг шыырак болду. Ийе, Моолга баарга база Моолдуң улуг аваргалары ол Намзырай-Жап Батсуур, ол ам бо хүнде шүүп турар, ол Бат-Өлзий деп турар, ол Моолдуң хартыга мөгези олар, ол бичии мөгени ол кончуг сонуургап, хол-будун тудуп, билек-балаан, чодазын тудуп шаг болган дийин. Моолда болза мөгени болза шинчилээрде болза билээнден болза көөр болуп турар. Билек-балы чоон, сөөгүнден көөр болуп турар. Ынчангаштың мөгени болза артык болза сонуургаан болуп турар. Чаргы Лопсан, ам сен бо Тывага хүрежиптиңде ындыг кайы ындыг мөгелер, кайы эш-өөрүң, кымнар ындыг шыырак-тыр, кымнар ынчаар тутчуп хүрежип, ынчаар өзүп келдиң бо алды класска чедир? 6 харлыг эштериң кымнар ийик? Бадма. Кара-Сал Бадма, Чаш Арзылаң мөге-дир база бо хүнден. Чооду Долаан. Чооду Долаан база Чаш Арзылаң мөге. Куулар Найыр. Куулар Найыр. Ам ат-алдарлыг эштериниң аразынга ынчаар база хүрежип, ачы-дачы октажып, ынчаар белеткелди чорудуп турар. Ам бо башкыңның ол спортчу клубундан аңгыда каяа ынчаар белеткенип тренировкалаар сен, ачаңга айтып бээр-дир бе, ачаң-биле сүмележип тур сен бе азы даайларың, кымнар-биле чугаалажыр сен, кымнар сеңээ арга-сүме бээр-дир хүрежириң дугайында? Акым-биле ачам айтып бээр чорду аргаларны. Ачаңга тренировка. Кандыг аргалар айтып берип тур, канчап баар? Бо балдыр-балдырны айтып бээр чорду шыңгыыларга. Ол аргаларны катаптап бээр бажыңда. Башкыңның айтып берген аргаларны ачаң бе катаптап өөренип бээр. Бистиң ам клубта чүгле мен эвес, ында ам ниити база башкылар ажылдап турар. Олар кымнар дээрге база Моолдуң хүреш академиязын чиңгине дооскан башкывыс Сүктер-Буян Чимит-Очи. Оон база аныяк элээди мөге дуңмавыс бар. Чон аразында база ырлаар, база артист, уран чүүлге база хүрешке ынак, ындыг Монгуш Чингис Сергеевич. Олар база бистер ам шупту ниити ынчаар база ажылдап, шала ынчалдыр база белеткеп турар бис. Шупту ниити ынчаар чедиишкинивис болуп тур. Моолга хүрежип турганыңарга катап эглип келир. Бир дугаарында хүрешкештиң кандыг, тулган чемпион дээш хүрешкен бе азы кандыг, долгандыр бе азы? Бо Моолдуң болза хүрежи мынчалдыр болза болган. Бүгү Моолдуң ам чемпионады болган соонда шупту аймактарындан болза киришкен, ынчап көөр болза, аңаа болза хар-назын аайы-биле беш аңгы болза, хар-назын аайы бөлүкке болза чарып каан болуп турар. Ниити болза 800 ажыг мөге киришкен. Бо мөге болза 9-10 харлыг мөгелер аразынга болза киришкен болуп, 9-10 харлыг мөгелер аразынга ниитинден 80 ажыг мөге киришкен дийин. 80 ажыг мөге долгандыр хүрешкен. Долгандыр хүрежирге, 80 ажыг мөгени дөрт аңгы бөлүкке, подгруппага болза чаргаштың, 20-20 кылдыр чаргаш, куруктааш болза үндүргештиң, оон соонда финальный база подгруппалар үнүп кээн, ол беш шыырак мөгелерни үндүрүп келгештиң база уруктаан болуп тур. Уруктаан түңнелинде болза сөөлүнде финальный база хүрежинге 20 эң шыырак шилиндек мөгелерниң аразынга болза шуптузун октааш, чүгле ийи мөге октаткаш болза, хүлер медаль база төлептиг болган дийин. Ол ийи мөгелер де моол мөгелер бе? Ийе, ол мөгелер Моолдуң болза, бирээзи болза Баян-Өлгий аймактың, бирээзи болза Моолдуң болза, ол мөгелер Архангай аймактың мөгези болуп турар. Олар черле база ындыг ооң мурнунда-ла шүүп чедип турган ат-алдарлыг бичии оолдар болуп турар. Бистиң мөгевис ам Ынчаар хүрежип каарга, бис ылап-ла башкылары бүзүревейн турдувус, ана моон тура ам интернет четкиге-ле прямой эфирге база көрүп турдувус. Ийе, дорт эфирге. Ийе. Ынчан ам ада-иелер чорудупкан бис, оон бистиң клубтуң база аныяк тренери Монгуш Чингис база ынчаар эдертип алгаш, база чорупкан турган. Ынчан база интернет четкиле база ынчаар ап көрейн деп турган бис. Ам ийи дугаар хүрешке канчаар хүрешкен ийик ол дээрге? Ийи дугаар хүрешке болза, ол Улан-Баатырдан болза келгеш, маңаа келгеш болза, улаштыр болза, Улаангом, Увс аймакка баргаштың болза, чалалга болза кээрге болза, киргештиң, база аңаа база абсолютный кылдыр болган. Тулган чемпион дээш. Ийе, тулган чемпион, аңаа болза ийи мөге артып каан, олар кымнар дээрге ийи тыва артып каан, 90 харлары. Ам Шүген оол болза чаш арзылаң мөге Монгуш Мерген. Ол болза бистиң клубтуң өөреникчизи, бистиң өөреникчивис-тир. Ол ийи мөге болза ийилээ мынчаар болза артып кааш, арзылаң октаан, Монгуш Лопсан болза үжүүрлешкен, ийилээ болза алдын-биле мөңгүн медальды болза чаап алган болуп тур. Ам бо Лопсанның ам ындыг ол чаш ындыг арзылаң азы ындыг начын деп ады бар бе? Чок, амдыызында болза ындыг ады чок мөге-дир, бо ам шыырак мөгелер кылдыр, шыырак мөге кылдыр болза чарлап турар. Ынчап кээрге удаа болза бүдүн Тываның болза элээди болгаш чаш мөгелер аразынга болза чылдың-на болза наадымывыс болуп турар, аңаа болза аттарны болза берип турар. Бо чылын болза наадымче болза белеткелди болза кылып турар бис. Чоокта чаа болза Эрзин кожууннуң Тере-Хөл кыдыынга болза ийи неделя, 14 хонуктуң болза сборун болза эрткеш келдивис. Ниити болза бүдүн Тываның шыырак бичии чаш оолдарының аразынга улуг сбор болза эрттирген мен. Ам удавас наадым боор, аңаа болза белеткенип турар бис. Аңаа ам чедиишкинниг эки хүрежир болза, начын арзылаң атты болза ам чаалап ап боор. Ол бодундан хамааржыр. Ам чүгле ынчаарга аңаа белеткенир, мурнуңарда ам чүгле наадым хүрежи, ам бо бичии мөгелер амдыы дыштанып турган, дыштанга эгелээр. Ийе, ам бо улуг белеткелди болза эрткеш, каш хонук бурунгаар болза келген бис, бо ам бөгүнде болза дыштанып, бажың-балгаттарында болза ада-иезиниң болза чаагай амданныг чемнерин чип болза, күжүн болза чыып, ынчалдыр болза дыштанып туруп. Ынчаарга ам аажок чугаалажыр болза, мөге кижи ам кандыг чемге ынак сен, Лопсан, чугаалап көрем. Эң ынак чемиң. Мүн, оон чүү дээрил, жаркое. Тыва мүн-даа. Тыва мүн оозун ынак. Тыва мүн. Эътке ынак, бууза. Бууза. Ам чемге черле, картошкалыг. Чемге черле аажок ынак кижи. Бо оолдарның аразындан черле эң чемненири база эң тренировкалаары черле ынак кижи. Мөге кижи ам черле ындыг, черле эки чемненир, черле ындыг ол хөй ындыг энергия үндүрүп турар, белеткенип турар болзун, черле аажок, ийе, хоолулуг чемни чип турар, эът чип турар. Чемниң ам черле эътте ам хөй белок, витаминниг чемнер, ногаа аймаа дээштиң. Мөге кижи үргүлчү тренировка, күш, шыдал-биле болза хүрежип турар болгаштың. Ол акшазы тустар, күштер, витаминнер үнер, дерии-биле үнерге ам ону эки чемнерин чиир, черле эки чемненир болза эки. Мөге оолдарлыг ада-иелерге болза, оолдарын болза бичиизинден тура-ла эки ашкарып, чемгерип, эки деткиир болза эки. Силер ам бо ындыг күш-дамыр, арга-хорга талазы-биле болза, силер ону чагып чоруур силер. Ийе, мен ам оолдарымны ам чүгле хүреш эвес, ам ниити тыва эр кижи кандыг болурул? Тыва эр кижи мерген угаанныг, мөгези шынарлыг болур. Улугларны улуг деп, бичиини бичии деп, эң-не бир дугаар болза хүндүткелдиг, кижилерни болза хүндүлеп чурттап чорууру, оон соонда хорум-чурумга, хорум-чурумун болза эки кылып турар мен. Черле багай чүүлдерден ырак чоруурун болза эки кызыдып, чазын чагып турар мен. Бөгүнде болза тыва дылды болза эки болза, тыва мөге кижи, тыва чуртунуң маадыры болур кижи тыва дылдыг, тыва дылын болза арыг билир болзун дээш, тыва дылче болза бистиң клубта болза угланыышкын болза дыка эки чоруп турар. Амгы үениң ажылы болза ол орус дыл, телефон, интернет четкизинче болза хөй кирип турар болгаштың. Тыва төрээн үндезин дылывысты болза эки билир ужурлуг дээштиң, тыва дылче болза эки өөредип, тыва дылывысты сайзырадып, ниити черле эр кижиниң, эр кижи кандыг болурул деп чүвени суртаалдап, шала ындыг ажылды болза чорудуп турар бис. четтирдивис. Бөгүн биске келгештиң, бодуңарның өөрүшкүңер-биле үлешкениңер дээштиң, Эрес Доржуевич, база бистиң келир үеде болза ам идегелдиг начын мөгевис, чаш арзылаң мөге болур Лопсан Монгушка мындан соңгаар чедиишкиннерни күзээр-дир бис. Чаа, чалааныңар дээш база улуу-биле четтирдивис. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, дараазында дамчыдылгага чедир ужурашкыже, байырлыг.